السلام عليكم everyone، how are you؟ I hope you're doing amazing. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم اخوتي راهو معنا واحد الضيف في الجزائر العاصمه واللي هي شيراز. How are you doing، شيراز؟ I'm doing really good. Thank you so much, Mr. Bahmed. It's been a long time. Welcome to the capital city. بزاف قالوا لنا وين راكم، ما راهمش يبانوا les vidéos تاعكم. خوتي، شيراز is back to the capital city. Of course, we are back pretty strong. We've been working really hard in the content just for you guys. خوتي، اليوم جات شيراز الجزائر العاصمه لمده 12 ساعه ولا 10 سوايع فقط، ومع داك الشيء صورنا لكم ربع فيديوهات، ثلاث فيديوهات تعليميه، واحد الفيديو او جاي احكي لهم. It's really nice. It's really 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 nice. You're gonna laugh so much. ان شاء الله. شيراز، we wanna ask you a question. واش راح ديري باذن الله في هذا الصيف؟ So, for this summer, I'm planning something really amazing, a very nice surprise. You aren't expecting it, and I really hope it turned out professional for all of you guys. ما شاء الله خوتي، شيراز sérieux، راهي تنض، راهي تبريباري واحد العفسه. شيراز is preparing something very big. ان شاء الله ربي يوفقها، ان شاء الله we are all with you. ما شاء الله عليك. Thank you so much. اول مره في تاريخ صناعه المحتوى فيديو تاعك 8 ملايين في يومين كاينه. Yeah, that's actually really nice, and that's all because of you guys. Thank you so much. والله غير خوتي كنت راح نقولها، وشو هي الكلمه اللي تمدوها للمتابعين اللي راهم يتبعوك انت يا شيراز؟ I want to thank you so much because you were with me from the start. انتم هو السبب اللي كنتوا معايا من البداية and you were always pushing me to the front. So thank you guys. ما شاء الله خوتي، اليوم رانا في بلاصه تاع ديما واللي هي 5 juillet. Of course. بصح les vidéos تاعنا شيراز اليوم ما سجلناهم في 5 juillet. No, we سجلنا اخر فيديو هنا يا خوتي. Yes. ثلاث فيديوهات سجلناهم في Sablettes. L'équipe، بزاف فيديوهات شابين راهم جايين. شيراز، يعطيك الصحه كي جيتي اليوم. Thank you ربي يحفظك so ان شاء الله ويوفقك.